Croeso chi I gyd yma, pnawn yma. Mae yma dan nawdd Cymdeithas Hanes Uwch Gwyrfai ac mae gen I ryw gyhoeddiad neu ddau cyn cyflwyno Ieuan. Gychwn, ella bod y crynoddysg yma gynnwch chi, anerchiad gwladgarol I tir perthyn y Ieuwch. Dyn efo angerdd, yr angerdd mwyaf dros yr iaith. Dyn ar dan dros gadw'n iaith ni, yn hunaniaeth ni. Chydig iawn o'r rhain sydd ar ôl, dwi'n credu na ryw 10 ar 20 sy'n yna. Felly, rhythrwch am Gina sy'n ista y fanna. A mi gewch chi 2 goffi am 10 punt, neu un am 5 punt. Ond dwi'n siŵr bydd rhaid o'ch eisiau 2. 3 am 5, 2 iawn Geraint. Ia, 2 iawn Geraint. A wedyn ma hwn, fel dwi'n dweud, mae'r werth yma. Heddiw, nawn ma, nawn 6 o gloch. A wedyn mae llyfr Ieuan wedi cyhoeddi'r ddarlith Saunders a'i dylanwad, a da chi gyd yn gwybod pa ddarlith o fi, sef tynged yr iaith. Darlith Saunders a'i dylanwad. Da ni wedi clywed Ieuan ar y Zoom, ond mae wedi cyhoeddi'n lyfryn 4 punt yn unig. Mae o ar gael mewn mwy nag un man ar y maes, yn sicr yn stondin Cymdeithas yr Iaith. A lle arall? Dyfodol, ia, dyfodol i'r iaith. A wedyn, mynwch gopi 4 punt yn unig, gwerth chweil. O wan ta, mae Ieuan a Ina wedi penderfynu na fu na ddim diolchiadau ar y diwedd, ac dwi'n sicr y byddwch chi yn dangos eich gwerthfawrogiad efo'ch deilo ac ambell I bonser hefyd o'r cefn yna. Dyna di'r penderfyniad gynno ni. Rwan ta, am Ieuan I lawer ymgyrchu'r iaith ydi o wedi brwydro dros ein hiaith a'n hunaniaeth dros hanner canrif gyntaf efo Cymdeithas yr Iaith a wedyn efo adfer a rwan efo Cylch yr Iaith. Mae ar faes y gad o hyd a flaen y gad yn wir bellach a'i arf yw'r gair yn erbyn. Mae'n sgwennwr diflino at gyrff cyhoeddus sy'n ddibris o'n treftadaeth ni. Ie, mae'n iawn. Ie, gan gynnwys Cyngor Gwynedd. Meddai Angharad Thomas wrtho yn ddiweddar iawn, yn rhyw gaffin gyda rwan, bod ti fel aelod o Gyngor Gwynedd sydd ddim ar y cyngor. Ar ben hyn I gyd, mae'n gwarchod ein diwylliant yn ei fro hun gan ymwneud â ffyr sy'n berchafu'r Gymraeg yn Bethesda a'r Cylch. Cofiwn hefyd ei fod o'n un o olygyddion y faner newydd. Beth am Ieuan? Beth am Ieuan y bardd a'r prifar? Yng Nghystadleuaeth y Gadar ym Morthmadog yn 87, daeth Gwernydd i'r brig gan y 3 beirniad, gyda'r awdl, Llanw a Thrai, sydd i'w chael yn y gyfrol o'r un enw. Meddai Gerall Lloyd Owen yn ei feirniadaeth Parthed Gwernydd a'i allu cynganeddol, y mae'n meddwl ynddi, heb orfod meddwl amdani. Gerall Lloyd dweud eto gan ddyfynu o'r awdl un o'r llinellau tlysaf a bythgofiadwy yn yr iaith Gymraeg, gewch yn yr iaith Gymraeg, yn y manion. Yn y manion, mae einioes. Yn y manion, mae einioes. Mae'r llinell yna wedi canu'n ynghof I es 87 am onni holl flynyddoedd dros y degawda. Yn y manion, mae einioes. I gloi, Ieuan y darlithydd, mae wrthi bellach ers tua 15 mlynedd, yn cofio'n iawn I hun pan eisiau ofyn iddo fo, ond dyma siŵr da ni'n mynd bell o honni yn dweud hynna. Yn traddodi fel hyn yn bennaf ar gestynnau negus ein tywysogion am beirdd. Ymhlith dwsin a mwy o'i ddarlithoedd, mae nifer ar gael ar grynoddus. Ewch ar wefan wrth gwrs y Gymdeithas Hanes Uwch Gwyrfai. A mi welwch chi rhai o'i grynoddusgiad o'n fanno, neu gofynnwch I Gina neu Marian os di yma, dwi'n yn siŵr.
Cofiwch hefyd am y llyfryn, dwi'n ailadro rwan, y llyfryn darlith Saunders a'i dylanwad, sef y darlith enwog Cenedlaetholwr Iaith. Fel darlithydd, mae'r ddawn i ddadansoddi gynddo, dehongli a chymhwyso gan Ieuan. Dyfynnu geiriau Geraint Jones dwi rwan, ond maen nhw'n hollol wir. Mae'r ddawn hefyd i sylwi ar y manion wedi'w trosglwyddo o'i farddoniaeth i ryddiaeth ei ddarlithoedd. Ia, yn y manion mae eisoes. Dwi'n cofio mynd i wrando ar y llynedd yn ei ddilli'r sgwâr yn y Thesta. Ac ar ôl y ddarlith, a ddarlith oedd y plant coll teulu brenhinol Cymru. A dyma rhywun yn dweud o'r cefn, chlywes i neb yn darlithio fel yna o'r blaen. Meddai un gwr ar ddiwedd y ddarlith. Doedd hynna ddim yn syndod i fi, achos mae'n medru teithu. Ond, mi wnaed y datganiad yna gan un o'r ddarlithwyr Prifysgol Bangor. JR Jones, y Cenedlaetholwr, yw testun Ieuan y pnawn yma. JR Jones, y Cenedlaetholwr. John Rhondda i'r bobl bryn rheini sy'n ei gofio am Hwllheli neu cofio amdano. Mewn gwlad war, byddai ei lyfrau yn enwedig gwaed yng Nghymru a Phrydeindod yn wers lyfrau yn ein hysgolion, ysgolion uwchradd a'n colega hefyd. Sywaith, nid felly mae hi, dwi'n meddwl. I'r rhai ohonoch na welodd y postar nath, Ieuan ei hun yn hysbysebu'r darlith, disgrifiad Saunders Lewis, JR fel a ganlyn. Y meddyliwr praffaf a godwyd yn ein Cymru Gymraeg ni y ganrif hon. Ia, y meddyliwr praffaf a godwyd yn ein Cymru Gymraeg ni y ganrif hon. A ddwedwyd hynna, wrth gwrs, yn ystod y ganrif ddwytha gyn Saunders. Mae Alan Llwyd wedyn mewn cwplet cywydd o'i englyn yn dweud, un y gair, dweud am JR, un y gair, ond ddwy'n i gyd, bai Llenfawr ein bechanfyd. Beta JR yn ddiw heddiw, byddai'n falch iawn yn hynod falch, ond drechion gwyw Ieuan Wyn i warchod ein troedle, o troedle'n beth mawr gen JR. Ac i fynd, fel mae Ieuan wedi wneud ar hyd y beit, i ddifynnu JR eto, y tu allan i'r gwersyll, a chymryd ein cyfrif mwyn ein hetifeddiaeth, gyda chyfeilion gad, breuddwydwyr, tlawd y byd. Gadwch chi Ieuan ddeud y gweddill ar ôl croeso mawr. Gain y lle cyntaf ddiolch i Ieuan Wyn am y gwahoddiad i drafodi'r ddarlith ac am drefnu'r achlysur. Hefyd am ei gyflwyniad gorgaredig o lawer. Diolch hefyd i Canolfan hanes Uwch Gwyrfai am gefnogi'r trefniant. Fel rhan hanfodol o fudiadau o bob math ydy syniadaeth neu ei hathroniaeth. Yr egwyddorion y maen nhw'n ei choleddu a'i deheuad, ei breuddwyd, a'r un o'r anhepgor wrth gwrs ydy'r meddylwyr sy'n rhoi ffurf i'r breuddwyd. Yn gosod neu'n cadarnhau seilia athronyddol gweledigaeth y mudiad, yn crisialu ei egwyddorion sylfaenol a rhoi cyfeiriad iddo, a hefyd yn ei rybuddio rhagwyddodd i wrth y llwybr priodol i gyflawni amcanion a chyrraedd ei nod. Byddwn ni'na fel cenhedloedd eraill wedi cael ein meddylwyr, ein deallusion cyhoeddus, nodedig yn ein brwydr. Saunders Lewis oedd unrhyw amheuaeth oedd y dylanwad mwyaf ar syniadaeth y mudiad cenedlaethol Cymreig o ganol yr 1920 ymlaen. Ac bod ei ddylanwad ar arweinyddiaeth Plaid Cymru wedi pylu erbyn yr 1950, mi ddoeth i amlygrwydd eto wrth gwrs, efo'i ddarlith radio enwog Cenedlaetholwr Iaith yn 1962, yn galw am chwyldro iaith.